Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, mwangalizi wa ORTC. Miongoni mwa ze mada zapanga taarifa habari nda zinu. Mahadisi ngayendeleyao ya uruhusu watrilwa ndziani ha mara ya saya usaidizi waho wandru waremesheha emakati ya she idjundu sha Kenneth. Ewaziri waho unaidjana ne sport, Djanfar Salim Alawi, halahiki yaho wainu ebalozi wahe jamhuri ya kinantsi ya Chine hunu Komori, He Yongjun, nao wakaudhukuru omtrio ndziani emarekebesho yahe shiwandza sha mpira sha Maluzini, ili shishinde shilahiki ze ntsabuho za daraja ya dunia zaho mwaha 2023. Assalamu alaikum, ngaribwa taarifa habari. Hauonesa uka emwandzishi jimla wa pvili wahe sirikali ha upvwadzima no udzima wa Europa habuwa eyaho wainu mkontsi wa mahadisi wa uruhusu watrie ndziani ha mara ya saya usaidizi waho wandru waremesheha emakati ya she idjundu sha Kenneth. Shafa Maruf ne mapicha ya Nextes. Randzi le bungu la coronavirus larema idunia kamili, zihazi za ubasau wa zintsi ziredjei dingoni. Hunu Komori, ye barnamaji ya ubasau wa imaendeleo usoni yahe yentsi iredjei dingoni wajau. Barnamaji ikao ihantsiwa omwaha 2019 iho Paris ne madhwamana wa daula. Hushinda watrie ndziani barnamaji inu, upvwendelea omkontsi unu, ili washinde wajue anda zipvi zadanganyiha hakuu, ili watsahe shawiri ha uharaka. Ritsanganyiha pvanu leo, ridje rirenge kwadzitso hazi ikao ye sirikali waitria ndziani, na inu hazi ifanyao, yambwao plan de relance, plan de relance post-pandémique. Ilo katiba la ufanya hazi, ikao ngarilifanyao suite yahe ze ajali, ze taabu zarema entsi. Apvenge ngarangaliyao harumwa lila katiba la maendeleo usoni lahatru, rione eze ndrongoo leo ridjo kutrendeza ndazi, ili rendelee usoni harumwa inu falki ya daula, falki yahe rais wahe daula, yambwao Plan Comores Émergent à l'horizon 2030. Ngarangaliyao harumwa ze secteurs zontsi pia, eka nde santé, eka nde éducation, eka ya nde énergie, ri recentre pvapvo, ridi tsena ri reprioriser à nouveau, rione enda zipvi izo ritrendezao harumwa e période inu. Pierre Bezis, mdzima mengoni mwe madhwamana waho udzima wahe zintsi za Ulaya, hadjonesa tayari ya unga mhono ibarnamaji inu, ili pvanu no mwaha 2020, yo Komori ibasauhe heze pande zontsi. Mvamradjina wa taarifa habari, ye waziri waho unaidjana ne sport, Djanfar Salim Alawi, halahiki eyaho wainu ye balozi wahe jamhuri ya kinantsi ya Chine hunu Komori, He Yongjun, omrekebesho eshiwandza sha mpira sha Maluzini, zika mwengoni mweza washiha ya mwe mahadisi waendelea nayo. Tartibu ya utsaha eshiwandza shinu shikane sura ya ladhimu ya ulahiki ntsabuho za daraja za dunia. Salima Ahmad Ali na Salim Zarkashi. Ye mahadisi baina yahe balozi wahe ntsi ya Chine hunu Komori ne waziri yadhwaminishiwa unaidjana ne sport, uka unyamiliya hakuu harimwa wo umva wa uvirilia eshiwandza sha mpira sha Maluzini, nane namna ya uhifadhi ili shidjibu ye mahutadjio yaho wakati. Wavirilia wajau harimwa wo mjadidisho ye mishirikiano iliyo harimwa wo umva wahe sport, hauka yo mbinga yahe maendeleo. Wa hazi nyengi za lazima nizifanyishe harimwa stade. Sijua fete amba wananyatru Mashinwa, wananyatru i République Populaire de Chine, ndo warundre stade inu, waritamani yayo. Ini ishara ndrubwa, ka lazimu rafanya umenyefu, contraire, ruonana na ambassadeur leo asubuhi, unu wandilifu, unu wandilifu de ritsaruti na juhudi nyengi. Wapvo, mwamwangalia stade leo, pvwa ndrongoo nyengi zavunguha, maur désiré. Pvwa ndrongoo nyengi zavunguha harimwa stade. Pvapvo kabla, ini hadhar, kabla ukamba i Confédération Africaine de Football waja rifanye inspection. Ruono wandzani watru, wananyatru wa Chine, amba pvwa baadhwi za hazi lazima nizifanyishe, waja ricompléter zi hazi zo, ile na hika pvwaja inspection. Na uyo mkinishi haiji, lazima ni rapidement, wananyatru wa Chine wafikirie, wa renouveler i assistance technique chinoise yaka pvapvo, ile rijue wadje waforme ma jeunes comoriens, et en même temps, wadje participer harumwa ye entretien na maintenance ya stade omnisport ya Maluzini. Ne rais wahe daula ili uruhusu ye ntsi ya Komori ike na ziwandza za mpira zidjo udjibu ye mahutadjio yandziwao, raha le kungumanyo la Afrika lanikianao no mpira wa mndru yaani CAF, yedjadja pvanu ntsi dju ili utunda ye shiwandza. Harumwa mva ufanao na unu ndo umonesani ya uka baanda ntsabuho ntsanu za eso la compte, e waziri wa unaidjana ne sport, Djanfar Salim Alawi, hende na ufanya mjimliso wahe ze harama za mali wazifanya. Waziri hanesa uka ze swarafa zifanyishiha ndro na milioni zindji ziredjeziwa harumwa le sanduku la sirikali. Naridunge ye maelezo yahahe. À la tête de ce ministère, j'ai eu à gérer cinq matchs. Cinq matchs izo, ye sirikali ya Komori, sous l'impulsion wa rais wa daula, iharamia i Cœlacanthes 221 144 193. Harumwa zi 221 144 193, tsiregeza baanda rafanya kakula dépenses. Dépenses nde zipvi? Zizo nde zi frais de regroupement. Wasi sirikali nde regrouper ma joueurs wale harumwa mahala. Kula joueur aretenwa par le sélectionneur, waika na prime de présence. Aidja ta waswili harumwa ye regroupement, lazima rumlipve prime de présence. Et puis, après, pvwa uka zi prime en cas de victoire. Riregeza dans un premier temps, harumwa zi match mbili za Lesotho ne Zambie, riregeza harumwa zi caisse za daula 18 millions 500. Harumwa zi match mbili za Tunisie na Burkina Faso, Tunisie itezwa Farantsa, Burkina Faso itezwa Maroc, riregeza 22 millions. Ce qui fait que harumwa zi 221 millions 144 193 izo, msidéduise 40 millions 500 000. Amba zizo riziregeza harumwa le sanduku la sirikali, trésor public. Vavo i sirikali arumia 221 millions 144 193 moins 40 millions 500 000. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ra harumwa esprit ya solidarité gouvernementale. Kakula mtru ana dhwamana vis-à-vis ya urais wa daula, araminio. Donc, kakula mtru ana najo responsabilité vis-à-vis de l'opinion nationale, quoi, mbele za Wakomori. Avo ntsifikiri amba kakula mtru asifanya zihazi zahe hali ya lazima, quoi. Mva mradjina wa taarifa habari uhusu miharibatu yendeleao harumwa wo mdji wa Mbeni rangu ndele djio la mfumtsanu ya djana, e procureur wa jamhuri Mohamed Djunaid hadjitamka he namna inu. Ye tarehi 27 yaho mwezi wa septembre rakaniyo, ye waziri wahe ze affaires islamiques hatowa arrêté ikao ikahuzia ho wandru husoma maulida ya hupara dunia indji harumwa ze ntsihu za hazi, yaani nde mfumraru uhondra ye djumwa, husoma maulida pvo djioni. Wandru kwadjo udjuwa usoma maulida ze ntsihu izo, maulida ya hupara wandru wendji, sha nde masihu. E mfumontsi ne mfumbili, mndru ngudjo udjuwa usoma ye maulida, hena wakati ikao ndo mndru yandzao. Ye zaka utsongeza ye arrêté iyo yifanyishihe, he mahaba yaho Wakomori ne nabii wahatru, wandru wadjo djihundra wadopvuza muhazini. Baadhwi ya wandru wa Mbeni waono ukaya ngwaharayao ye hatuwa iyo, na ngwafanyao ze ndrongoo ikao ndo wandzao. Wadécidé ukaya ngwafanyao ye maulida ye mfumtsanu, tarehi 12 yaho mwezi wa octobre pvo djioni, ili watadjiye ye hatuwa ikao ndo yarengwa, ye force publique wadécidé wende wazie ye maulida ili watsahe ye hatuwa ya daula istehilwa. Baadhwi ya wahenda, wenda wandzo wazie maulida, wanazidjana watsuka washashi, wahimi na hutsaha wawanene le jeshi, na huwavuriza magaya, na zuma, na haina mba hindru ya hudjuruhi mndru. Haizo, ele jeshi, warumia ze taratibu za zinu rambao gaz lacrymogène, ili mkinishihe watre putu, watsambaze owanu, sha owatoto ye namna waka ma déterminés, waka prêts, wende hata wauwe majeshi na izo ntsi pia. Wala majeshi waono maswilaha waredjei. Baada ya waredjei, waende zao, wala wanazidjana o mdjini Mbeni, ikao karitsudjua eza tsongeza wakaufanya ze ndrongoo izo, watsaua waendelee na ufanya zitrendwa za kifujari. Ezitrendwa za kifujari zinu ndo humenya amali za wandru, za wandru nafusia na za daula. Bila ya heze ndrongoo zafanyisha izo, nyumba ikao wo ushashi shenda zatrilwa mndro zahisa, na harumwa ze nyumba izo, ngapvo ye brigade yahe gendarmerie ya Mbeni, na magari mararu yatrwa mndro. Haizo, mi ngamwoneso ha dzina lahe chef wahe parquet, ze infractions pour le moment ikao ngarionao huzitrandziani, nde ze incendie volontaire en bande organisée, nde ze entrave à la liberté de circulation, na zasaya, dégradation, na zasaya. E enquête yeka ifanyiwa ihisa, wo ndo wakati ze inculpation pia zidjo roha oharumwa wandru wao, sha ngamshahidiyo, amshahidizizo ya ukaya, kapvatsi mndru yatsanga harumwa ze ndrongoo zinu, hau yafanya udjo pvalwa nafasi, emana ze ndrongoo zinu ngazendo no renga nvuu, mndru kutsoshindana na mwananya, hende hapvise nyumba ya mbaba hahe hau mdzadze hahe. Ye OPACO, SYNACO na MODEC wapara watrangazadji harumwa monano ya huwa inu ili wenesa utukivu wahao djuu mwa ze nyambo zishanishiwao ni mtrangazadji mkomori harumwa ze réseaux sociaux, yakaumenya na unika picha mbi ye mabahazazi wahe ntsi mdzima, mengoni mwao uriniko maelezo. Eka leo, nyi mlona e matangazo, tsidja pvanu tsivumbua shirika fulani. Sha ngapvo mndru djoka upviro dingoni, yadja mwambieni ukana mwende mwatsahe bwana ola, mumdjiye hongoni, mumdeye ba havumbua ze ndrongoo izo, yapvo ngapvo problème ilo ndziro. Ngaridjuwao, rangu mba muda, ukaya le shirika la ONICOR lika harumwa difficulté, hau ngilo harumwa difficulté. Donc, eze fikira zakabidi zifanyiwa, enamnadje ritowe le shirika linu harumwa zila tabu ikayao nde ziliyo. Sha au lieu ya ukaya ritowe le shirika harumwa tabu, ngapvendo pvatolwa liste za rangu 2010. Na apvo ngaridjuwao ukaya harumwa période ya maha mitsanu ya mwiso le shirika likana fedha. E pvanu leo, hunipatsa 10 millions, ndjalipva. Hurudi udja uninka 20 millions, ndjalipva. Hurudi uninka 100 millions. E apvo ngaridjo amba uka ze ndrongoo ngazidjiri undro. Si kadraziya o défendre ma membres wahatru. Eka ma membres hahundriha mwa problème, si hwenda rimdjelipva, na kusheza mfano watolwa uwo. Sa harumwa ne code, si karisa ho dialogue, ili ye hawa ya biashara ike ndjema harumwa entsi, ili si maraiya wa ntsi ridjo fanya biashara yahatru, halafu ronese picha ndjema opvondze, opvondze djwa hudja. Omva unu wo, emadhwamana wahe INRAP no wahe le jumba la biashara waonana yaho inu pvwadzima ne mabahazazi. Bundjilio ikao lika udhukuru eze ndzia za upvira ili utowa owanantsi harumwa ze taabu ziwaremao emakati yanu, mahususu ndo mpandro waheze bei za emaduhuli mshindzi. Naridunge maelezo zaidi. Fikira inu itwaja na sina wananyasi wahe laboratoire national, ukaya ridje rifanye atelier yinu. Sontsi beka zati mtsudjuwa edhwamana ikao ngiyo uharumwa eshahula ikao ndo rilao. Eshahula rilao, iyo ndo uwenesao uhayati wahatru, iyo ndo igarantiseo onono wahatru. Amrengo eshwabaha shinu, nambe ukaya eni mba hindru ya hula, idjapvo ntsi dju, ketswandza ike mzaha. Ketswandza bahari djena wende uhundru milioni 10 rambe ndo wakomande shahula. Ketswandza. Ngandzo eze ndrongoo zinu zipangihe biashara he shahula pvo ntsi dju pvanu. Parce que ngapvo ndrongoo ya traçabilité. Ikao ngandzo djule shahula shinu shila ndahupvi shifanyiwa ndini, wanu ngwalo shahula shapvira hakuu. Nimwambieni ka ze mbwade zatsuka hunu ngazendjezao. Leo ngarambilwao uka ngapvo quatre AVC, wandru waparalizeo na usiku, wane par jour au Comores. Ridja rambilwa tsena ka ngapvo mbwade za ndziya za kanseri zatsukaya. Izo pia ngasi madhwamana. Donc, ngandzao ndrongoo za shahula shinu, eni mndru atsitsodjuwa bari ngena robo kume, au hende arenge mapesa omeki, au hende ngufanyo shahula. Wanazioni wa likoli ya usoma hazi za upia mikate Codecom waendelea ne mitihani ya mwiso yahao baanda ya mezi shenda ya msomo wa ufanya mikate ha urumia ezana za shikomori. Tartibu ya ushashiza wo bure usoni mwa wanazidjana hapvo yaka emisomo inu ngedjo waruhusu wadjibulie hazi ha udjipangia emaesha yahao. Azar Mbaye na Ahmed Nassor. Baanda wahundrana na misomo yahusu ndrongoo za upiha, harumwa muda wa mezi shenda, wanazioni wanu waka ufanyiliwa omtihani wa mwiso wahao, ili wadjo unikiwe stishihada. Omtihani uka uwashiha, harumwa ze taratibu za urenga mndrundro, omdjibu wahe shahula na no mwivu hasho. Anzima ha mada zinu ikao muhimu wahazo. Urenge ya jukumu wanazioni watsushinda wadunga emisomo ya likoli, iladhimu zendeswa usoni ne wizara ya dhwaminishiwa ze hazi za mihono zahe mashababi. Parce que sisi déjà ngarifanyao hazi pvwadzima. Direction, maison de l'emploi, et direction ya technique professionnelle. Sisi déjà ngarifanyao hazi pvwadzima, diplôme zahatru zo certifié na wao. Wao leo heka e sirikali waono amba ini hazi, ini faida ya wana wahatru wontsi pia, iyo nde ze ndzia lazima wao washinde wa encourager, washinde wabuwe ze institut za au niveau national, za côté ya sirikali, washinde wasomese watoto. Ripara ma responsable ya ma parents, wadjafanya évaluation ya watoto, le manière warenge hunu pendant 10 mois, disons 9 mois, parce que tsumu sisi karisomo, wadja tukuze shughuli, wadja évaluer, wadja waone e hazi, e msomo haloenda, harumwa ze 9 mois zini, izo wafanya, parce que lini daho laho ushinda la kantsi, c'est une coopérative, l'insertion socio-professionnelle et valorisation des produits locaux. Hau amini izo wanazidjana wanu waeleza, wahundrana ne maarifa ya ladhimu yadjo watsongeza washinde wapvunguze ubure, ama le tarwamuo walo nalo, ndo ushinda wahundrane ne ze mali za utria ze hazi zahao ndziani. Mimi eze fikira zahangu eka tsiroha pvanu tsidjohandza nibuwe yahangu restaurant, genre nionese ze avantage nazihundra hunu, nionese tsena eka ngamdjoshinda nisaidie wana mahamadami rike pvwadzima, sha izo pia ngandzao genre msaada risaidiwa, eka ngapvo wandru wadjoshinda warisaidie, harumwa mali, eka fikira, eka genre ze ndrongoo zizidi avantage hane mbapvi rasoma, riendjeze, genre riendjeze ujuzi hane hele mbapvi radikiwa hunu, parce que de un, ridjuwa ndrongoo ratsuka uzidjuwa, rionese wananyasi ukana pvo radja hunu Codecom karidjadjitsa, no ngarombo Mngu ri évoluer hane mbapvi rilo nayo. Ye majumba ya usomesa ze hazi za mihono, yanu ngao mengoni mwa ziko usababisha wo upvunguza wo ubure no ubasauwa ya nkiba ya hiyontsi. Madhwamana wahe mosquée, jumba la pvahara, mazama yahe marengwe ya kiraiya, waandalia misomo ya ujadidisha maarifa wanashama wahao tsibahi, na utwalia namna ya utsaha izo wafanyao zidodjulwa ne maraiya mahalani wadjihundrao. Ye mosquée ngiyo na faliki yaho mdafi ze haki zahe maraiya, ha utsaha wakaye mstehilwa wahe ze haki za kibinadamu. Le bakiya linu lahe ze hazi zahe mosquée, jumba la pvahara ye mazama ya kiraiya, lo wajadidisha maarifa, harimwa ze hazi zahao wakozifanya haina usiku, sha wajau, na uruhusu ze hazi zahao zidodjulwa no wakazi, haini pvahanu wazifanyao. E projet inu idja i renforcer wandru kaya wo ze hazi zahao zihusu baharini, parce que hama ndeheli zahambwa ka entsi hatru inu ntsi ya gashi, halafu ngapvwadjo kodja wandru pvanu pvaho waono kana keri wari préparer, oka eka wende hata za ndrongoo izo zidondjia ndziani, ngapvwadjo hundriha wandru kaya wo déjà ye domaine ila ngwa i maîtriseo, ngwadjo shinda wazi intervenir ila haki hatru kena uritrawa. Yeze wadjibu za kalantsiza le jumba la bahara, ye mazama yontsi ya kiraiya hindri. Ha hazi mfukare hizo ridjo shinda rambe. Sha eze hazi hizo heli radjihanyisa mana heni mndru hunu ngena hazi yahe. Sha ridja ridjihanyisa ngapvo wandru kaya ngwao shuhulihanihao no msomo, ngapvo unono, ngapvo wao shuhulihanihao ne hawa, ngapvo wahe spori, ngapvo ila ye haki ya mwanadamu ya ukashinde ya itsahe, par exemple hanu iliyo, ngapvo ile dima, ngapvo izindru za ndrongoo za baharini. Pvanu rizambao, ye Moscou ngiyo na takriba wanashama 37, ikao wapangiha ha mazama na makungumanyo. Ze hazi muhimu za wakalantsiza, ndo udafi ze haki zahe maraiya wontsi, ha uvirilia harimwa wo mstehilwa wahe ze haki za kibinadamu. Habari zo pvondze kabla ridjalahana, iho Farantsa ye maraiya ngwaenshio taabu zahe mafura ya lasansi. Harumwa mikabala ya utria mafura, ye mirondo ya magari ngekao ha windji. Iho Turki zihazi harumwa ze luzi za ufanya ze nguo za baridi, ze ndrongoo kazitsi nyangu hasibabu ndo watsahao ze nguo pvo wadjitekelezao ha windji. Fatima Ahmad Ali harumwa windji wa maelezo. Zaidi ya zilera 30, magari mendji ngayadjihundrao harumwa taabu za mafura, harumwa mabavu mendji yahe ntsi ya Farantsa, hamada harumwa mkabala wa Paris. Na zinu zitria taabu zindji harumwa wendeshadji magari, hutsushinda mndru yahundre mafura ketsi ha uwangu. Ngazihakikishihao ya uka, ye sababu mshindzi nde maandamano yadjihundrao harumwa le shirika la mafura la iho Farantsa lambwao TotalEnergies. Ikao isababisha mafunvu 15 harumwa djana yahe mabehewa ya mafura inu yambwao station, katsushinda yahundrana na mafura. Na hata mpaka ndapvaha inu, ye daula ya Farantsa kayadjitamka harumwa le suala linu. Sophie Mérite, mtaalamu wa ankiba, haonesa ukana zinu pia ziparihaniha harumwa ye ntsi ya Farantsa, hasibabu yahe hawa iliyo harumwa ulimengu, randzi ndo mwando wahe nkodo idjihundrao harumwa ye ntsi ya Ukraine, yasababisha apvo nge ye thamani yahe le gashi ne gazi zaheya daraja ya juu. Hasibabu ya zinu, ye daula ya Farantsa ngeazimiyao hudjiredjei harumwa ze stock zahao, ili utowa ze taabu za mafura zidjihundrao harumwa ye Farantsa. Na kinyume ya pvanu, baadhwi yaho wanashama wahe le shirika la Total ngwaonesa ya ukana ye maandamano yanu mkini yendelee harumwa muda mwindji. Ndo onesa ukana ye hawa ivumao harumwa ye dunia ye makati yanu isababisha ntsi zindji ngizo harumwa taabu za ankiba. Ali Zenji nde umiliki le shirika kuu la ufanya nguo harumwa le bavu la Ulaya. Naye nguoneso ya uka, ye mahutadjio yaheze nguo yalaya harumwa ze ntsi za Ulaya, yaendjeza kabisa randzi omwandiso wahe nkodo ya Ukraine. Harumwa ye ntsi ya Allemagne, ye mahutadjio yahe ntsi inu ngayo mendji kabisa, nayo yawaswili mafunvu 20 harumwa djana. Tafauti no mwaha wapvira, omwaha rilo nuwo, she hisabu shaheze hazi shiendjeza mafunvu 300 harumwa djana. Na hulawana no mwendjeziho wa haina wakati wahe mahutadjio, owenyi ye mashirika ngwao djuma udjipanga ili uyendjeza ze hazi, ha madhumuni ya uka ye mahutadjio yatsikena ukosefu. Na mashirika mandrwadji ya iho Turki, kadjepva wadjau no msukumlano ulio harumwa ompandro wahe biashara, wakati ikao ye ntsi ya Turki ngiyo mongoni mwa ze ntsi za Ulaya zilona wataalamu harumwa omva waheze nguo. Ha zinu, hasibabu yaho mpandro waheze bei yahe maadini ya mwenje ne za saya, ye ntsi ya Turki ngiyo na udziro ya utowa ze hazi zahisa zafanyishiha. Na hulawana no wenyi ye mashirika, ngwaonesao ya uka, yehika ze bei zahe maadini ya mwenje ne za saya yadungia uheya harumwa ye dunia, yapvo kwatsina namna itsodoka waheze pvao eze bei. Inu ndo mara ya mwandzo ye Wall Street iliyo harimwa udziro wa mali. Ha zinu, omva walikianao ompango ne le djuzo lahe ye électricité, urengewa karari za nyumeni za utunda ezindru zahao zipvehwao harimwa djuzo harimwa entsi ya Chine. Tsi nda zinu bahi, JP Morgan Chase, le sanduku la tumo la Marekani, inu rambao Banque d'Investissement, watahadharisha ye Marekani ngapvo harara ya uka harimwa mezi 6 pvanu ngwadjo utshufu. Ulawana na Jamie Dimon, rais mudiru wahe banki ra idhukuru, haonesa uka ompandro wahe maesha, le funvu lahe shindjiyao harimwa mwaha, ye nkodo ya Russie na Ukraine, ngizo mengoni mwa ezitriyao harara iho rendao. Mga udunga ya maelezo ya Usamidine Ben Ahmed, Armia Abdou Simba na Eshata Hassan. Kartula hana raha redja mweshelezani ze mada zaka zapanga e taarifa habari. Mahadisi ngayendeleyao ya uruhusu watrilwa ndziani ha mara ya saya usaidizi waho wandru waremesheha e makati ya she djundru sha Kenneth. E waziri wa unaidjana ne sport, Djanfar Salim Alawi, halahiki e yahuwa inu e balozi wahe Jamhuri ya Kinantsi ya Chine hunu Komori Hian Jun. Nao wakaudhukuru omtrio ndziani e marekebesho ya shiwandza sha mpira sha Maluzini. Marahaba mendji wangalizi, mwaka pvwadzima nasi ngarudjo onana harumwa taarifa habari za saya. Masihu mema. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.